nii, mu lapsed, kogunege ümber lõkketule, tõmmake tekid üle pea ja kuulake, kuidas jutustab teile loo Perseusest. Väga ammu ajal, mil maa oli veel noor ja sellel kõndisid jumalad, elas Argose saarel tubli kuningas Akrisias. Tal oli imeilus tütar Danae, keda ta väga armastas ja hoidis. Aga ühel päeval läks kuningas Delfriolaaki juurde ja sai teada kohutava tõe, ta sureb oma enda lapselapse käe läbi. Et seda ära hoida, kustas kuningas oma tütre sügavale maa alla vastkambrisse. Seda kõike nägi pealt Zeus. Ta ei suutnud leppida mõttega, et maailmas on üks ainus kena neiu, kellega ta ei saa magada. Just seepärast sadas ta Danae juurde alla kuldvihmana. Ning siis... No jah, aga nii sündiski Perseus. Kui kuningas kuulis, mis oli juhtunud, lasi ta nad kasti lukustada ja heita mere tormistesse voogudesse. Õnneks kandsid lained ema ja ta poja ühe väga kauge saare rannikule, kus neid märkas üks täiesti tavaline karu jõngitses nad välja. Oma uues kodus kasvas Perseus jõudsesti, sirgudes üheks tõeliseks jõumeheks. Paraku läks aga nii, et saare eemale tõukav kuningas armus Danaesse ega jätnud teda rahule. Alguses proovis kuningas heaga, siis kurjaga, katsus ka kavalusega, aga mitte miski ei aidanud, sest Danaed kaitses tema vägilasest poeg ja lõi kuningale kannaga näkku. Löödud kuningas tahtis tülikast pojast lahti saada ja lubas, et jätab ta ema rahule, kui poiss toob talle Gorgomedusa pea. Gorgod olid hirmsad abordiäänused, kes nägid välja nagu naised. Nende vertarretavad karjad ja hirmsad silmad muutsid iga sureliku kiviks. Perseus, vägilane nagu ta oli, võttis väljakutse kõhklemata vastu. Õnneks kinkisid talle nümfid tiibadega saapad ja võlumütsi, saanud Ateenalt veel peegliga kaetud kilbi ja Hermeselt teemantidega kaunistatud võlumõõga asus Perseus julgelt oma saatusele vastu. 3 tõest oli surelik vaid Medusa ning peagi leidis see ka kinnitust. Piston Medusa vingerdava pea võlupauna, otsustas Perseus tähistada, võttis oma tiivulised jalavarjud ja lendas puhkusereisile Etioopiasse. Suur oli ta imestas, kui leidis eest kalju küll aheldatud imeilusa neiu, kes ütles, et ta nimi on Andromeeda ning kohe varsti tuleb teda ära sööma üks hirmus koletis, kes oli inimkonnale nuhtluseks kaela saadetud. Koletis lendas enne, kui aru sai, mis teda lõi. Nüüd lendas Perseus koju ja näitas süüdimatule kuningale Medusa pead, mis tuttu too kivikujuks muutus. Saare uuteks valitsejateks said Danae ja neid päästnud kalur. Lõpuks soovis Sangar näha oma vanaisa. Kui vaene Akrisias kuulis, et ta lapselaps on veel elus, põgenes ta kabu hirmus naabersaarele. Mõne aja pärast korraldati seal samal saarel aga uhked spordivõistlused ja loomulikult jõudsid teated uhkest teost ka Perseuse kõrvu. Ta asus teele ja pani ennast kirja. Loomulikult istus pealtvaatajate seas ka Perseuse vanaisa. Juhtus aga nii, et kui Sangar hoogu võttis ja ketta lendulasi, läks täide Delfriolaaki ennustus. Kõik jäi ühtäkki väga vaikseks, kui ketas tungis sügavale Perseuse vanaisa vasakusse ajupoolkerra. Perseus alas kibedaid pisaraid, aga mis lännu? See lännu jäi üle vaid vanaisale kombe kohased katused korraldada. Perseusest sai Argose uus valitseja, ta naisa Andromeeda ning nad said palju, kohe väga-väga palju lapsi. Kui te soovite neid praegu mälestada, tõstke pilgud taevasse, sest seal elavad nad igavesti edasi tähtkujudena.